Rongo, hai, tamo khaslai thwina naikha tamo hwnwi dogo phiyok nai ta ang bo. Ang se, ang saya biye, param borok bai sable hwnwi sao. Tai bakpar wngna da kwrwi khe da. Akol kwrwi, noi mura song soka, bihiya, nwng bihiya ha saka kwrwi. Ta na bai de, ei, ta na dei. Bini baino baike, oro phaikhe se sere, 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 sere kok salaio. Daily, daily kok sao. Rojina, nwng chwng bai group khai rang namani self help group ni o 1.5 lakh nwng ma supainai, abo chwng palwi namani palwi ma supainai. Chwng nini nwngkho bwle nai kharnai, chwng simi nukjak oro chwng sui maya abo. Nono chwng case rwnai hinkhe nwng ma manjaknai. Obono bwskango bihikni ri soknai. Jolijagwi bihikno naimaliya, ekdom thamchi kasukha hinwi. Bihikno bo naimaliya, bini ri bo naimaliya hinwi sokmani bwskango o jagano borok khibaikha sap. Hinkhe ta bihikno je nuknairok sao baidi, 20,000 rwnai, obo bai wngjakhe teibo rwnai hinwi bo dabukmani poreo bihik nukjagwi sakha kaisa channel o, bihikno ri sisigwi buo, rangchak mala segwi narakha, hinkhe podre pod satogo pitogo, hinkhe bwkra bo da twi riphrikha, hinkhe gundak bostorok tankha, hinkhe bono khe drugs chao, tei tam tam cha hwnkha hwnkhe mo, sidi nwngo, buo togo kamchwlwi sisi buo, obo hai hinwi samani bwswk jora tei kubui. Nini bihik do kwbangma nono sakha. Omo bebak tatal. Omo tatal kok lukurok. Chwng kaijakmani, semna kaijago tak bai 6 bosor running cholai tongo, iko banner tongo. Nai naidi lukurok. Nwng khe drugs cha? Ang drugs chaya, kono sidi bo nwngya, tablet bo chaya. Bono Nwng khe tam tam cha? Tam tam nwng? Ang ko phelok rok kisa nwngo, hinkhe chwngle samung khainai borok ba chuak bangla rok kisa nwngo, aswkno. Tei tam tam cha? Tei kun chaya. Nwng tam borjan thangnai kaisa ashram da tongo hwno borok kwlai aro nwng nwngwi tongo hwnwi sa bwla sana no. A jaga ashram, Takarjala ashram ang kuno sidi rok nwngya, ang samung khaio, hinkhe aro bo kisa dolok samung rok khaikha hinkhe malaio, hinkhe a jaga samung rok khaina khe a jaga thangwi malaiwi kok rok samung rok khaita chwng. Boro samung khai? Yang chwng samung khaima khe yang Takarjala ko Narayan kami rogo khaio. Yang Nwng tam samung khlai? Rajmistri. Norok kaijakmani 1 bosor kai kho hwnla sa? Chwng kaijakmani bo khe sao bosor kaisa kaya khuni sao ta. Chwng kaijakmani khe semano kaijago. Hinkhe bo phaimani bai akomai kaijakma bai hinkhe 6 bosor running choli tongo ta. Wngkha norok kaijakmani? Welcome to our wedding. Abo khe Sukhendu bai Rojina ni. Hinkhe borok kaijakmani date hinkhe May 10 tarik 2025 Sonibar ni salo. Hinkhe tabuk bai hinkhe thangnai 2025 ni May ni hinkhe tabuk 2026 ni May hinkhe 1 bosor kajak. Tabuk tini koi tarik wng tongkha? Tini 13 tarik kwlaio ta. 13 tarik August. August. Hinkhe 1 bosor kai lai tongkha ta na? 1 bosor kai lai tongkha. Nwng khe ri sisigwi rok bo hwnwi hwnma khe? Bono ang ri sijagwi buya, omo tatal. Ang bono buya. Hamjakma se bini bagwi ang thwiti thwiti wng tong. Nini nogo bo je 6 bosor tongphaimani, nwng uaibisuk bukha bono? Bono ang ekbar phano buya kho, hwnkhe chwng kwnwi o nukhung khai tongma jaga ba kisa misa mamwi rok songjak khe kisa misa kok rok ma banglaio aswk ta, sir. Kok bangma sim da, latha ba yak bai kun din buma to tong? Ang bono hamjagwi se tongo, bono ang boro mamwi se phano ang latha bai buya, yak bai buya, hwnkhe kisa misa kok rok ma kutuk laio, walai laio, aswk ta, to buya ta bono. Hwnkhe sir, nwng le da twi ko gunda bosto tan hwnwi mala? Abo kundino abo wngmaya abo. Ang dabo ma twiya, bosto ma tanya, kun phano saimaya ang nokbo, bo ba alka bla, hwnkhe ang saimaya ang thango, hajira thango, hopung sapung to tongwi phaio. Nini bahamjwk bai nwng waisa phano ma walaikha? He, ang ma walaiya kho. Ang ma sikang hwnwi se maya nang tongo bono. Ang se ekarwi se charwi tongo, mangso paibo, bongno charwo, hai charwo, hai tonwi chalai ta hai kho. Amo ang maya khibiya, ang hamjagwi tongo bono. Abo se biyang biyang bosa tanpho, bongno tanpho, irai pho, tai bakpar wngna da kwrwi khe da. He? Tai mahi wngna da kwrwi khe da. Akol kwrwi. Nwng akhe da banok thanani onyo chwla chwlang tha. He? Banogwi sai tong tabok. Gyan kwrwi. Noimura song soka. Bihiya. Nwng bihiya ha saka kwrwi. Ta na bai de. Ei! Ta na bai. Sana da kwrwi khe da bakpar. A chwla bo haino. Yakarwi kwlang mak. Kwlangjagano bobo. Akol kwrwi, bakhe bini mwnai kwlai, bini baino bakhe. Tei kaisa, bo, obo bini mwnai si, hinwi hinmani khe bini mwnai bahai khe kwlai. Abo bini mwnai wngnai abo. Oro phaikhe se sere, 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 sere kok salaio. Daily, daily kok sao. Rongo. Hai, tamung khaslai thwina naikha tamo hinwi dogo phiyok nai tang bo. Ang se, ang saya biya, bo, param borok bai sable hinwi sao. Bo hai saka kwrwi, kwrwi. Bwsai bono waisa phano buya khunwi samani. Bahai. Bwsai buya bono, o bwrwino, bo bwrwi se bwsaino buna bu, bo se ulta. Bo se jajak ya wngo. Nwng tam kwlai bini? Ang bini mami kwlaio, Suken bini mami. Jati gusti hindi nokha dai tongkha. Kun dai yang bo, bini yang dai, bini yang dai. Jati gusti kwlai sabo, ro. Nwng khe paran borok da? Chwngbo bini mami ni kwlaio. Asol da? Asol ya, nokni, to parani ta. Acha. O chwng ko Suken bihikno bo manla? Buya, chwng khe ba nukya da, chwng daily se bong oro phai tongo. Borok mwtwi gudung gadang wal lema, bula lema nama hai rok case rok to? Ehe, waisa phano borok bahai khe bo wal leya. O bwrwi chalak, sao chalak. Hwnkhe o Suken sidi nwngo wngkha tablet chao, ma hai rok drug rok chao mankhe? Hi tatal bebak tatal bo kom phan se chaya, no nogo phai bo samung mungsa phano tangna bo nangya, bo sida achugwi chana simi si, mamui poncho se songya. Bwsai rok mangsa samung thang phaio, mamui rok kwrwi hwnkhe songwi chao. To bo bati poncho se bogo, chwla bo chwla twtwi bati bongnani, ha thenani, chuak songnani, khuklainani sa bwrwngna bo bebak khaio. Ba bihik bung phan se khaya. Haino sal phai khe sajoknani, yasku kolok kolok khe tongnani, bwkhanai kepeleng khayano, buthuk buthuk khe kuphur rwano. Tai bazar hudar hinwi lala suma bo, o bui lama rogo thangwi nai bike kai thangma rok bo nukbai phu, chwng nukya phano nuknai rok sata. Nwng tam sana muchung? Omo haino da o bwrwi omtwino nogo chwngbo, ang khe boni bachai okra. Hinkhe phaikha hinkhe bo chini mwkhang nukhang khe bo dogo sao. Naisimaya phu bo khe ano joli man ta. Tangwi? Sido bo tangwi je naimaya boni bagwi kok kutini sapu hwnwi rok sapu buino buino. Hinkhe ale boni bagwi kok kutini si saya. Bo twma bwrwi hino hai ma mang si kok sao. Mwkhang nukhang khe bo hoisi hoisi khe thangsinai abo nogo mang si sira phone kok sao, se phone kok sao. Hinkhe bui phaikhe bo yasa dogo sotirwi tus tongkha. Abo hai mang si bo. Thik ase. Yang phaikhe do. Bo rang 100 se malang hwnla se nwngla 1.5 lakh twi khar hwn sao. Rang to proof tongo, loan number rok tongo, abo kuno chengra saya ang bag bo tatal sao, hwnkhe bo rang bag segwi narak hwn sao bo ano, rang bag bo segwi narak ya, rang bo 100 se. Nora din bo walai? Adini walai ya. Haino kok sai manjak kisa kok rok banglai kha ta aswk ta kuno walai ya. Hwnkhe bo Sabai kok sa? Bo a chwla bai kok sai tongo ta. Nwng bai khe saiman? Saimano agi phuru bo malai kha ang, agi kok sajak malai kha, hwnkhe agi o chwla no bo nukha. Hwnkhe bono ang saimanjak ta, obo borok no. Tuni nini se swkang nwng kok banglaijak na? Agi puila boko kok banglaijak bo bai. Bahai khe da aphuru pula phungni se khe sai khna rwdi. A dino 31 tarik ya diba, hwnkhe a dino ako soi rwnani Rajesh oko phone khaio ta, a horono kok sai tono, hwnkhe ang tang dino aiwi laba lubo rai. Je kagoj potro khai rwnai bo call khaio ta? Call khai ta Rajesh Mondal hwnmani. Hwnkhe bo a dino ang laba lubo rai phaikha. Hwnkhe bo datin thanglaini kok bwla chwng laba rok thumwi ako bai 10ta 11ta rogo thangnani kok. Hwnkhe ang laba rai phaikha hwnkhe no ang lama o bike ri kai phaikha hwnkhe. Boro aingo? Iko jaga o ta chini gate bwskango ta. Hwnkhe kok sajak oko manjago ang bai. Bo Tam hwnwi khna pai nwng? Ang kunu khnaya kok sajak tonglaio hwnkhe bo tukui pai jora. Kunu khnaya le hwno no kok sawi tonglai khno. Kok sai tonglai hwnkhe ang phaikha hwnkhe labo diya bwla bo, labo diya bo, hai kok sai tongo. Hwnkhe agi phuru kok sa. Tam hwnwi sai tong nwng khe khwnai ni kisa tam. Amo khe ang khnaliya. Utu, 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 utu bujiya ta. Utu, utu sai tongo. Abo buji maya hwnkhe bo number o jaga delete khai rw. Number delete khaima ba khogwi samung khaima chili na. Hwnkhe o number delete khai hwnkhe nwng bai khe saimankha? Saimano karon khe hai se bo o number agi phuru phaio hwnkhe o tai kebo call khaiya hwnkhe baisong call khaiya hwnkhe nokni borok call khaiya hwnkhe borok kok mane kotor kotor khe sao ta buino khwnarwi sa ta hwnkhe o chwla bai sama khe sere sere khe sao hwnkhe tai kebo call khaini kwrwi aswkno o borok bai no bo kok sao. Bini mwnai hinwi himale kaisa? Abo bini mwnai himani abo bo bai oko tamo oko bo bini thwini da, bo bini thwini da kwlai, bo tongkha Koilampuro, bo tongkha yang oko Mandai. Hinkhe abo bwswk chalai tongkha, bo bini thwi bai bo, bo thwi kaisa da na gusti na bini moini bwsla na bini kakini bini pini na bini toini. Abo bo ano tikhlai proof ma phwrwnai ma phuluknai bini mo mwnaino tangkhe bo mwnai kwlai. Nwng waisa phano bono ang thangwi se nai kho hwnla sa. Ang bono thangwi naijak, hwnkhe naimani no bo a jaga nogo thangya ta, a chwla nogo mang thang thangwi thu thui chai, 2 din 3 din thu thui cha chai pha phaio, nogo thang thango, nogo thangna hinwi thang thangwi. Bo ba bini toisong nogo se hwnla sa. Bini toisong nogo ya bo, obo tatal sao. Nwng khe khoj khobor da nakha? Khoj khobor najak. Nwng bono rang bwswk rohor? Ang bono rang, bo rang 1.5 lakh bo twlangjak, bini account o dajak. Hwnkhe tai bo sao account o agwi ani rang bag bo sekna rwgo hinwi sao. Rang bini oro bo 100 bai to bo khowai sokni kok ya, bini already se bini account o rang 1.5 lakh dajak tongo bini oro. Boro mano 1.5 lakh, nwng ba tei tangya bekar se hwnla sa. Obo chwng tongo loan naman kagoj tongo iko. Iko nai nai di. Dui bar se sujak ko iko. Bini account o bumung rok nai nai di bahai lukurok. Tei khaksa bo tong kho yang o iko. Buko? Omo simi ya. Tei onyo bo tong kho. Oro khe bwswk na o Ashirbad o khe? 90,000. 90,000 omo waisa phano da uthokha? Uthokya ko. Bebak bini account o. Bank boi samni abo? Bini account, bini account rwjak number. Mo bini account na? Hwnkhe koi bar oro sujaka? Dui bar? Dui bar sujak ko iko. 3350 taka. 3350, 3350 khlai dui bar sujak? Yang bo tong kho. Yang bo tong kho na? Hwnkhe o rang bini ro? Bini account. Bank boi hwnkhe tabuk sam ro? Bank boi hwnkhe bini oro no. Nok kwrwi kha? Nok kwrwi twlangjak already. Bo bank o bo? Oko Gram Bank. Mong yang o ta. Do account no do tongo rang. Hwnkhe nwng bini yago rang bwswk rohor? Gari bhara khorcho hwnwi. Bini oro yago gari bhara khorcho hwnwi. Nwng mo ma rohor? Ang ma rohorjak no, gari bhara khorcho hwnwi extra 1000 rohorjak bono. Tai? Hwnkhe bini account o tai tongo ta. Nwng boro jani lama rogo kasui bo hwnwi mankhe? Ang lama o kasui buya, hwnkhe bono ang tunui eko abo bo tatal kok sao, ang nokni thekeno bono bike karwi tunui rio ta. Ang tini jeske phano thana nangnai, soi rwna nangnai hinwi pora kabui tongo. Bono rangchak chen khe? Rangchak chen tongo ani yago, ang obo. Tang bwswk tong? Rangchak chen ano kaisa tongo, bini no tangsa tongo. Abo khe abo tisa mala bo toro, tisa kokolok. Hwnkhe ano tongmani hwnkhe ang a mala no phalwi, agwi phalwi oko khai oko ma rwkha, oko no naiwi bono nutugwi a rang rok bai thangbai kha. So sida phalwi rwsukha? Phalwi rwkha ang. Ba rang bebak bai thangbai kha ani oro. Ang kani ko Agartala rogo thangkha, miya bo thangkha, o swkango bo thangkha. Bo bini bo je kok samani bebak tatal obo. Hwnkhe tai onyo self help group ni tongkho kagoj. Buko? Eko, oko bi thangkha. Oro kagoj bi thangkha sa. Haikhe bini oro rang 100 sogwi hwnwi bo bahai khe saiman bo obo. Bini oro mangsa rang, bini account o mangsa rang. Hwnkhe Buko tei boro tong? Tai koro to tongkho, oro 5000 twlangjak. Eko, nai nai di, lukurok. Omo khe tamni? Omo bolo group ni rang nao soi naijak hwnwi 5000 rang namani. Ese balok ya khombo. Self help group ni 5000. 5000 o account, omo bo account, bini account no? Iya, omo bini account no. Hwnkhe sori naijak hwnwi namani ba omo agin paikha na sa? Paiya, bini account mangsa oko loan nama se, Ashirbad loan nama se balok ya kho, eko dui bar se sujak kho. Nala. O 5000 namani sori naijakna hwnwi se. Obo to, obo paiya kho bo. Omo paiya kho. Boro naijago bo sori? Bo Agartala o naijago bo hwnkhe. Agartala naijakma 5000 bo dotin paikha na sa? Paiya, o ta bini account o ko 1.5 lakh rang twlangjak paiya. Loan nama se balok ya kho, dui bar se sujak kho. Loan a ko 1.5 ang ko o Ashirbad da puila na, obo da puila na? Obo no puila na o. Ai, oro si rang tong tong kha, aro tam no teisa sori naijak na phisa? Hai phano bo rang no phui tono, bo oro na phiro. Omo hai ta. Tei bosok bosok najak tong? Tai ko oro 90, hwnkhe oro 5000, hwnkhe ani bisina tolani 7000, hwnkhe Bisina tolani 7000 se swlang kho? Hwnkhe ta kaisa jaga ko wa self help group nok tangnani hinwi 13,000 bo abo rang twlangjak. Nwng bo twlangwi paide saiman, twlangya sini swkang de saiman? Mane, bo rang thikno saimanjak na ang bini account no tongwi. He, o bisina tola ni twlang hwnwi himani? Bo thangwi pai saimano abo hwnkhe. bo thangwi pai saimankha ta, rang kwrwi wngwi saimankha. Ambo account bo nogo kwrwi logi twlang thangjak ang sai se maya. Already twlangjak bo omo hai khe. Hwnkhe sosi rwna thang hwnkhe account le tam dorkar ba na? Abo to haino. Abo account twlangni kunu dorkar kwrwi bwle bini. Hwnkhe tai ani ayang bo labar 250 ta kaijak, hwnkhe kheto bo kanisa khaijak. Ayang o ani bwkra songyang beraina hwnwi thangphuru boro ani bwkrajwk sao rang 2000 khogwi na hwnwi sao horo. Abo tatal kok abo. Amo chengra kok. Ang bahai khe o rangno ang 2000 rangno khogwi na ba amo tatal kok se. Tala se rijak abo a suitcase. Amo tatal kok sao borok. Kok swng maya abo, kuno abo kok swng maya borok bek tatal. Nwng na twrwng? Ang naya, ang naya. Ang nama gwnang khe bono mala bo rwglak khamu. Ang bo je nangma se bono rwi tongo. Ang bono ri bo obab khaiya, kwtal kwtal bebak all o kwtal kwtal o. Nokni phai, nogo thanani thang khe bo chwla bai 3 din rok, 2 din rok thangwi thu thui pha phaio, nogo thangya. Bini swkangni bwsai bo haino bo anor phaino swkangno bo kayang Ampara oko baji moidam hwnta abono dara. Baji moidam hwno a jaga o bo agi kaijak kha oko 4 bosor da, oko 4 bosor bo tongwi a jaga manwi manai oko oino bai kharwi thangwi manwi manai naharjakya tak phano bo. Hinkhe recording bo tongo ani ro. O bwrwi. Koi jona chwla bai kaijak kha Rujina Debbarma, ai Rujina. Bo first di o hwnkhe iko chini o Khowai Champawar bati moidano kaijak phaio ta. O, aro kaijak kha na? Koi bwswk tong sa bo aro koi bosor tong sa kaijakmani? Phaima bai kaijakma bai 6 bosor rok wngkha na bwle. O, hai se na, amsa hwnkhe a pore khe ano sok paikha ta na. Hwnkhe abono ta YouTube o nukma se bo ano ani bagwi hamya sai tongo ta mar khe. Nukha chwngbo. O. Hwnkhe bo aro kaijakmani 6 bosor tongkha na? 6 bosor, aw, 6 bosor rok balok kha bwla, kusu tong lang kha. O. Abo se direct tawa anor phaimale iko nahala bo se 1 bosor, 1 bosor se kaijago hwnwi sai tong le anor phaima se bo 1 bosor ka kha po. O. Ba ang no 6 bosor running wngwi tongkha. Semano se kaijago ang, amse o YouTube o hwnkhe bo hai hwnwi sai tongo, 1 bosor se kai, ang 1 bosor se kakho hwnwi sai tongjakna. Bo sadi phuru tangma rok, sadi phuru phainai tongma rok bo twlang phai rwgliya. Bo bo twlang phai rwgliya, bini guardian rok bo twlang phai rwgliya. O ri rok, hat rok bebak no? Bahai kwlaiwi twlang phai rwksina ba bole, bwsai bai wa bo walaiya, kustam bo wngya, bulaima bo kwrwi, walaima bo kwrwi, bo sakno sikla swnamwi bo kharwi thangma ba. Pura sinalo bwrwi wngma, pura kok khainai jat. Walaiwi thangma rok hwnkhe se iko gram protibasi o borok tongo, bo ayongo bo yango bo tongo, khlaiwi walaimani bulaima rok hwnkhe se. Twi akolaiwi koto borok member, chairman, twiwi manyo gonyo borok twiwi salaiwi akoi, mane borokno khapri de man, ba divorce de rina nangno khapri de manno atwi hai rok naikhamu. Bole wabo walaiya, bobo bulaiya. Sakno sikla swnamwi se bo kharwi thangma bo, bo borok bini kaijak phuru manwi tongma rok, khat rok, alna rok, suitcase rok, bo twlang phai rwksina ta, twlang phai rwkliya. Bo kaijakmani agwi tam para singkamo? Khowai da, Khowai Champa, Khowai Champawar bati moidano kaijago ta bwsaini bumung khe Ronojit ta. Oh, bwkhe bo aphuru rogo nutukliya ta na? Borok bunai buya, bwsa, bihik bwsano bunai buya. Oh. Satok twi khainai buya, kustam bo khainai buya, borok ekdom thanda niyom si. Hingke ani hai wngkha ta, ang bo bono ku songliya, kun buya, kaham khe kaham kwrwng khe ano 6 bosor running choli tongma se semano kaijak bwla. Song khainai buya, bol tanai buya. Bol tanai buya, bolong pakhoknai buya, hachwk hakhokwi pakhoknai buya, buya. Bo actually bo kha se khaiya. Bo samung khaiya iko o jaga thangkha hingke, onyo chwla bai thangkha hingke iko aro chwla to samung tangwi ma thang le, tangwi chanai borok ba. Hingke bini loge to phone ma tonai, ma tonai, hingke onyo line khaiwi bo yang rang puisa khlai khe loan rok nao nai bo do, hwnkhe rang rok loan rok nao khe bo rang hwnkhe oro hwnkhe pa chaya hwnkhe bo oino chwla bai chol thang nai bo omo hai system se obo. Atwino utro hwn sao ano. Bo kunu khai de bo, bo amse. Ang totrang chain rok sajakya rwgo hwnwi adi hinjao. Ang totrang chain rok hinjao. Bor sikla phuru kanwi thangma de wngkhna a chain. Bo ani hinjao tong. Tamo bwrwi hino abo? Bo sikla phuru kanwi thangma de ba bini ani chain hwnwi bo sai tong. Bwsai riwi si bini wngna bwle, bwsai bai si bo wngna bwle. Bini chwla tabuk koijon wngma kwlai kisa total o bwrwini? Tamo agi surung ji chwla bai thangjak de hwnwi tam hwn sama hai kisa khnamani. Abole aswk sotik ri maliya ta, ang bo palokha ba pokha. Tam puila puila pokha ati hai kisa khnamani. Hwnkhe tobo oro iko tak nwng bortomano jak wngkha hwnkhe le jak dui jona jor tike bini proof tongo ta. Oh. Oh, hai se na. Pura character hamya bwrwi. Rang bere bere desh bere bere khe kha khari loan rok nao yakhui. Drugs chao, hai chao, si no rok hwn sai. Abo no hwn sao bo, nukha. Hai de abo. Bo ano ro nwng wasuk nai ba rang bo tang thangka. Ang tei khaliya hwn sao. Aboni bagwi bo hai khe sai tongo ta. Emne bo khe to dulal liya ni si. Ba ko. Aro bo maya khaijak wngkha, maya khaijak tongo, oro maya khaijak tongo, bo khe thangwi bathai khe tang kharnai. Kunu se bini kosto kwrwi hwnkhe. Abono hwno sinal. Tabuk o bini mwnai hwnmani bo, bono twlang bwle, bono bo haikhe khibi rwnai. Ani aswk loan kwbangma, ani kaijakma se rang subaiya kho, loan bo rang 1.5 lakh twlangjak. Omo kubui, bo samani bebak tatal. Rojina, nwng chwng bai group khai rang namani self help group ni o 1.5 lakh nwng ma supainai, abo chwng palwi namani palwi ma supainai. Chwng nini nwng khe bwle nai kharnai, chwng simi nukjago oro chwng sui maya abo. Nono chwng case rwnai hinkhe nwng ma manjaknai. Niko nwng aswk nwng chwng baji judi hinkha hinkhe iko boi khlaijak nai de account bebak tongo. Proof tongo. Nini bumung tongo oro nwng se ek number kintu iko. Ek number. Bo khe tam podo tong? Bo de se iko president hwno. Boni yagono joto kisu rang bo tongo, rang tongo, khata kolom bebak bini yago mang. Bo bebakno bini yago mangno, bo chwngno hisab bo riya, potro riya, ang kintu hwno bono bar bar phainai saka ang. Rojina, Nakti, phaidi, chwng buphuru suna kwlaikha. Nana ta wanadi, a 1.5 lakh rang nang ba tamo wanna tong. Chwng abo palwi ma sulaini ta aroni ta nwng ta wanadi. Iko bwskangni maso hwnkhe no, bwskang maso chwng suna kwlaio nana, ta wanadi do, hwnwi ano bar bar bo ano sao bujogwi nai. Kintu ang khe ba khep khep nangjago. Hwnkhe bank o thangkha hwnkhe bo hwnjago. Bank o bo hwnjakha gori bai. Nwng tamo bo ang sama mote wngya, nono ang waisano thapra ri rwno, ang sama mote tamo kagoj thik thik khe tangwi rwi maya wng hwnwi omo hai khe hwnjakha bo. Chini bwskango. Acha. Khe bo tabuk loan nai, personal loan nakha bo hichang nai na? Rang khe bini account o tabuk. Bini account o. Ma sunai ta? Ma sunai. Bo suya khe norok si do group ma suan lasa? Group ma sunai, abono bono yakaya, bo bai ang bai ma sunai, suna kwlai khe. Hwnkhe bono chwng case rwini rom rwnai. Nor bo swkang rutungna thanglai khilana sa? Rutungna thangmani no. Nwng se thang? Thangya ang. Sab thang? Iko, chini dol thango ta. Chwng thangkha miya rutungnani, swkango thangkha chwng. Rutungna thanglaimani thangkha chwla nogo. Hwnkhe puila thanglaikha. O chwla nok boro? O chwla nok Mandai Khumpui. Tam norok bo? O chwla nok Mandai Khumpui, chwng thangkha bini nogo, thangmani plus o chwla nogo kwrwikha. Hwnkhe o chwla no chwng sakha buphano nini cherai biyang thang, hwnkhe nogo no tongo hinwi sao bupha. Hwnkhe buphano chwng swngkha nini cherai no nogo no hwnkhe bo chwng kari di, chwng kisa kok sai thanglainai. Chini le mohai mohai gotna wng tongkha. Yang nogo borok kwrwi ba. Mohai mohai wng tongkha gotna, chwngno kisa kari rimani, borok kari riya. O chwlano borok kari riya. Hwnkhe nogo se tongkhe nogo hapmani me. Chwng habna naikha, chwngno borok habriya, tophano chwng last o borok request khaikha, chwngno kisa nairidi hinwi naikha, kwrwi nogo. Tei masa bong barani chwrai sao, jandalo tei bakhrai khar thanga, hwnkhe chwng naini khe jandalo phiyokjakno. O chwlani already bike hinkhe nok bisingo tongo dajak, hwnkhe bike khe tongo, o chwla hwnkhe kwrwikha, kharwi thangkha. Hai, bo kun se khaima kwrwi hwnkhe tang kharsa. Abono chwng borokno saka, borok chwngno hino, lengka raid ta khaidi buini nogo habwi, ta naitukdi, norok chini permission sara habwi maya. Amo erong sata hwnkhe chwng thangwi guri naikha, guri naimani plus borok chwngno amo hai ta wngdi hin sao borok, ta guridi hai wngdi hwnkhe chwng aswk kunu sawi ma muliya, chwng naini se thangma ba hwnkhe chwng ma phaigra kha ta. O bwrwi nogo tam thangya se norok khe? O bwrwi nogo chwng phone khaikha, borok bai kwrwngna hinwi borok chwngno chini call receive khaiya, chwng call khaikhe kutugo chwngno. Norok khe tangwi thangwi naiya? Chwng thangnani, thangwi nainai, chwng borok bai kok saka do, borok bai thanai hinwi kok sama se borok kunu chwng bai kok se sana naiya borok chwng bai. Hwnkhe o chwla bai khe kok sai de norok ma thangsa? O chwla bai khe chwng kok saya, bong ayang borok phaidi sao, hwnkhe chwng thangkha ta. Hwnkhe o bwrwino khe norok khe tangwi thangnai tabuk swk jora bini bo nogo swngkha hwnkhe bini toini nogo, bini ama nogo tangwi norok thangwi naiya? Ang a dino 31 tarikh o rohorkha, hwnkhe ani salino ang phone khaikha, hwnkhe bo ano kubui kubui kok sao ta, hwnkhe bono hwnkhe tabuk bono bo hwn hwn pho ta, hwnkhe tangwi bo bai kok sai tong hai sai tong hwnwi bo oko hwn hwn hwnkhe ta khe bono maliya ta incoming o dajak, incoming wngjak. Ang swngmani khe khwna? Khwnao. Tamno sa? Abo bo thangwi ang Norok se nini bwrwino tangwi thangwi naiya bini nogo. Ang to yango ko agi rogo thangjak, hwnkhe Tabuk se. Tabuk hwnkhe to thangya ko, hwnkhe ani salino phone khai singkha nok. Tangwi thangya? Hwnkhe ani salino ang bisas khai sao, bo ba ano bisas bo, bo bisas. Hwnkhe bono swngmani bo nok kwrwi kwrwi sai tongo, dara bo abo nok ganani bo kwrwi hinwi sai tongo, abono ani bisas. Tai bong parani borok rok bo nogo kwrwi hinwi sao, obono ani bisas. Hai bagwi thangya ta? Hai bagwi thangya ang. Bini toisong nogo boro? Bini toisong nok ang saimaya. Obo se nwng khel khai khus khai ko? Saimaya ang abo borok se tabuk miya se borok YouTube o dao. Hwnkhe aswk dini bo kwmai thangmani tini 13 tarik wng thangkha. Hwnkhe bo tain din, tain a thangmani tai phu, tain din a thangmani sarigono ang saimani thangkha bo o borok bai thango hwnwi ang saimanjak. Iko, ang biyako baisongno phone khaima se borok ano kutugo, suken musuk bwchwlwi, swi bwchwlwi, jat hamya, drugs chanai, hai chanai hinwi hino. Hwnkhe abo bagwi ang thangliya ta, borok ang thang hwnkhe borok ano bunai. Hwnkhe tai se YouTube o dai tongo bo, ano buo, ano ko buo, ano ko samung rok khaya hwnwi kamchwlwi rok chiro, drugs rok chao, omo hai hinwi sao hwnkhe ang bahai khe thangsina sa, sir. Amo bagwi ang thangliya ta. Bo kaisa group ni simi to bong group ni bo najak, tai kaisa group ni bahaino bahanok tangnani hwnwi, eko PCB group bo rang 20,000 najak, omse obo twiwi kharwi thangkha. Ai komse kom ni bini yak bong yago der lakh ni bara se tongo bongni yapha. Rajesh Debbarma, nwng ani nukhungo phaiwi hor sunmani, nwng ani nukhungo omo hai phaiwi omo hai wngya hwnkhe omo hai gothona aswk wng glak khamu. Nwng ani bwrwino thikno nwng twlangkha, nwngno nasidi, o loan nwngno ma sunai, hwnkhe tai ani kaijakmani dabi nwngno ma rwnai. Hwnkhe tai nwng next o, nwng next o nono phiyokya, nwng next o jeske phano nono mankhe nono phiyokya. Rajesh Debbarma ni simi da dos, nini bihik bo dos bwlasa. Rajesh ni bo, sobse Rajesh bo dos, bihik bwrwi ni bo dos. Hai phano o Rajesh bo ani oro o phaiya hwnkhe omo hai wngya. Nini bihik bo wngya khe bo bo wngwi maya ta. Bo o Rajesh, bo o Rajesh ni nogo hwnkhe bo o bwrwi sikla hinwi sayo bo, yang Jompui ni hinwi, Nana soro tongo hinwi, labar bagan tongo, bike tongo, ani oro no nwng labar o rai chai tong manano hinwi bo ayang guardian no sayo bo. Hai hinwi borok sai rohoro? Hai hinwi borok sai rohoro. O chwla ni wngkha guardian da? Guardian sai rohoro, a chwla ni guardian. Omo hinwi sayo hwnkhe o bwrwi bo bono sikla hinwi sayo, o chwla to already kaijak hinwi sai mano. Rajesh nogo bo thangkha nini bwrwi? Thangjak, onek dui bar tin bar nogo thangnai thango, aro thang thangwi thu thui phaio ta. Hwnkhe ayang ni borok bai bo malai phaikha kaham hamya. Bong paran borokno swngnai bikhe no? Swngnai bikhe ang guriwi swngwi khe gosi baio sap. Omo hai ta. Abono Rajesh nwng sao, nwng to bono twlango hwnkhe, nwng to ani nukhung hor sun ble, nwngno loan ma sunnai, nwngno ani kaijakmani dondi ma rwnai, nwngno o bwrwino nadi. Rujina nwng miya sao, YouTube o nugo ang nono, nwng miya sao tam hinwi bini mwnai bo sinal hwno hwnwi sao ano. Hinkhe ang bono sinal hwnmani karon je ang nukmani joratwi bo agi bo kaijak. Hinkhe bo o bai khe charjon thangkha do, darang yakni o Rajesh bai thang bai khe charjona. Hinkhe bono tam hwnai sinal da hwnai. Biyang kaijak puila? Bo tam se kamo, Khowai jang kamo. Ampara Baji Moidam. Ampara digi phu. Baji Moidam. Baji Moidam phu. Eyang kaijak thang phu do. Hinkhe bo ayang kaijak thango, hinkhe jang khwnaman ta. Hinkhe paiwi bo khar bo khai hai kharwi daran ro phaio kha phu. Hinkhe o paiwi daran ro phaimani pore chwng kai rwo kha, o paikhe bo Rajesh bai thango kha. Hinkhe bo ano kok sisama khe bono tangwi sinal hwn phu. Hinkhe bono sinal hinya khe tamo hinai hwno. Bini tongmung se tongmung sitra. Bui le, bui hinkhe bwsai bwsa thwi se chwla nao. Eba bwsai bai kagoj potro soi rwui se kaglai se chwla nao. Bole bwsai tong twi se mang makthang bai thango. Hinkhe bono sinal hinya khe tai ta hwnna sa. Hwnkhe khajang tatai buksong norok pura gothona khna khna puilani simi paithak jora. Puilani gothona bo norok khna kha, hwnkhe bo bwrwi tamo kok sa, abo bo norok khna di, jodi khnaya hwnkha khe tabuk kok samani pura gothona khnamani pore norok bomo hai uansuk kisa bwkhani kok swijing khe tini bagwi swngnai jotono hambai.